Trzy dni z żywota Obersteigera Pozora. 26 stycznia 1945 rocek. Ostatni dzień Deutsches Reich na Górnym Śląsku. 27 i 28 stycznia 1945 rocek. Pierwszy i drugi dzień Polaków i Rusów na Górnym Śląsku. Pierwsza bina Gruba Beutnera. Szola, kiedy zjeżdżają na dół Obersteiger Johann Pozor i Heinel Krupa. Wczoraj żeś Heinel godał i że miał do twojej cery szac przyjechać. No i co? Przyjechał? Toże przyjechał, a teraz godał. Padło co bołwe Wartygał, to je w Zawierciu. I ostatnim cugiem uciekli Rusom, a Rusy do nich szczyrali. I że niedługo będą i u nas. I co trzeba pitać i to zaraz. Bo jak Rusy przyjdą, to wszystkich zatuką, a z Rusami idą Poloki. Moja baba i cera becałe. Była richtig komedio. Moja baba zaczęła wszystko skluzać do kartongów. Runie, Krupa, nie waflejcie tyla, bo zaraz to i nos na ostkąd wezmą. Keine Ausfrut, Herr Obersteiger. Rusy są już tutaj. My będziemy się prać sam o nasz heimat, a nie o Rusyjo. Krupa, coście nie byli w cechowni na godce dyrektora Holcego i Leitera Hankego? Coście nie słuchali? Co godali, że Ruscy są furt, a Wehrmacht pierunów pierę i żaden Rus nie stanie na śląskiej zoli? Nie gadajcie mi, Herr Obersteiger, bez wy, bo to jo tak dowo zgodą. A co żech słyszał od szaca mojej cery, to żech słyszał. On nie cygani i obejrzycie, co niedługo sam Rusy do nas wlezą. I to nie będzie żaden widz. Jową tak godą. Torpcycie, Krupa, torpcycie! Tak, zicher nie będzie. Drugo bina Sztreka 490. Szola stowo i łoba wyłażą. Kole szoli stoją Bergmany. Obersteiger Pozor i Heinel Krupa łoros do nich godają Glück auf i idą szreką dali. Nie gorszcie się, Herr Obersteiger. Ja też bych nie chciał, co by tutaj Rusy wleźli. Już bym wolał Polaków, bo już znów. Nie no ty, Krupa, nie no ty. Ja nie mam o siebie stracha. Jeno o moja familia. Oni nie wiedzą, co to jest totalno wojacka. Są, wiesz, Krupa, że 4 moje synki są wojokami. Erich, Pot w Rosji, Jork je fermist we Francji, Stanik i Wilem jeszcze się Kasik pierą, Gustik i Paulek za młodzi na wojoków, a ja są też ze 4 lata za Kaisera Wilema Prof we Francji. Bez tuż wiem, o czym godą. Ja, toście mi nie rozgadali. Pierwej to robił na grubie Polska Wirek, co za Niemca miała miano Deutschland. Jakżech no, na niej robił, to ona już miała miano Polska. I on tam był jak ty, Krupa. No i przyszł za Ślepra, potem za Hajera, no i tak do wojny. Każdy Steiger tam był Polok! Polok! I żaden Ślązok nie mógł sztajgnąć. Jak przyszli Niemcy, to wzięli mnie jeszcze pora chłopów na Umschulung i zrobili mnie na Wojtnerze Steigrem, a rocek potem Obersteigrem. Jakby sam przyszły Poloki na zot, to by mnie zicher ściepli i zaś bych musiał być hajerem i bych dostał chudszy geltak. Bo oni mają swoich Steigrów. Bez to już lepiej jest, jak jest i śluz. To ci godą. No, styknie tego beblaniu. Trzeba się wziąć do roboty. Ja, Obersteiger, trzeba. No, tych sztompli na tej sztrece jeszcze nie zmienili. Jo się śniemi pogodą. Teraz sprawdzimy, co u Steigra sitka. Oni zaraz będą szylać. Trzeba się gibnąć. Jeszcze pół godziny do szczylania, a ściana zaraz je tukej. Obersteiger Pozor i Heinel Krupa dołażą do ściany. Was ist los? Co tam je?
Kajesz tajgerści takie hajery, patrz kupa patrony, w dziurach i szyz, brat, od nich leci. Krupa szuka ich drapką, a ja sam ostana i poczekam. Albo na ciebie, albo na nich. Już nie szukam, Herowe Steiger. To pierońskie głupie loki ostawili ściana bez wachtyży. Będzie sztrof i to srogi. Łoros rąbło i ściana szpryngło w luft. Obersteigra pozora przysuło, nie na śmierć. Ino stracił anong. Leży na spągu przysuty wąglem i haśplami. Trzeciobina. Obersteiger pozor jest w pięknej izbie, zrobionej na bogato. Gryfne meble, moc Kronleuchterów. Kole niego stoi hop Skarbek i baba Silesia. I kukają na niego. On ma zawarte łocy i leży na gryfnym szezlongu. Pozor słyszy gedicht, który go starzyk nauczył za bajtla. Gedicht godo Skarbek. Wonio mi podzin, podzin mi wonio. Jabłonka na stromach czerwone, klara nad hołdą już nie blinduje, kartofle w fojerach spiecone. Chnet będzie bioło. Chlast pysk, chlast pysk, chlast pysk. Herr Rektor, nie piercie mnie, proszę. Jo więcej nie byda. No, naprawdę nie byda. Pomnisz ten gedicht, pozor? Pamiętasz? No, toże pamiętam. Starzyk mnie go nauczył i ja się w szkole chciał nim pochwalić, że dostał od rektora popysku. Bo ten gedicht nie był po niemiecku. Starzyk musiał przyjść do szkoły i tego larma. Ale szmalu wrzech od starzyka i fata duma za ten gedicht nie dostał. A w to wielu jo jest w niebie, wyście są pan Bucek, a to święto Maryjka. Nie, to nie jest pan Bucek i to nie jest święto Maryjka. A, to wyście są święty Peter. I no ja nie wiedział, że wy macie baba. Pozor, pozor. Wiele ty robisz na grubie. Będzie za 30 roków. I mnie nie poznałoś. Ja jest Skarbek. Jesterkusie, wyście są Skarbek? Ale ja was w życiu są na dole nie widział. Inne chłopy go dały, co was widzieli, to moc. A ja was widzę pierwszy raz. A co sam robi ta baba? Jo jest Silesia. Twoja starka ci umie za bajtla sprawiała i mnie cię malowała, bez to już wiesz jak wyglądam. Już nie pamiętasz? Ja już pamiętam. Moż recht. Ja ci się nie pokozą, boś był bez te 30 roków dobry hop. Bez to, że jak dzisiaj cza ci naszej pomocy, to my są. Was ist los? Jo, żech kipnął? I żech jest w niebie? Nie, pozor. Jeszcze żeś nie kipnął. I no jutro cię już sam nie będzie i trzeba ci siły, byś za pora lot sam mógł nazad przyjść do domu i na ta gruba. No to jest w duma i na grubie. A już niedługo, już niedługo. Powiemy mu, Silesio, co go czeka. Ja bych ino jego winszowanie chciała spełnić. Jutro i tak się dowie, co mu czeka. Ale o czym wy godocie, bo ja z waszej gotki nic nie kapuja. Co mnie czeka? Kajo pójda. Łoros zrobiła się ćma. Czwartobina. Pozor czuje, jak go ktoś po gębie chlasta. Mo zamknięte łocy i go do pocichu. Wele niego klęcy krupa i sucho, co do niego go do pozor. Co je? Kajo je? Kajo je? Silesio, Skarbku, ja się winszuję, bych mógł pogadać jeszcze raz z moim synkiem Erichem.
2 tydnie na Ostfroncie i go trafiło. Czemu, pan Bucku? Czemu? Teraz leży w Rosji. Ja chcę go obejrzeć, proszę was. Herr Obersteiger, to jo, Herr Krupa. Was przysyła jak szpryngli ściana, a wasz synek Erich pod w Rosji. Wy żyjecie i zaraz was będziemy smyczyć na wier. Niemców już nie ma, przyszły Rusy i Poloki. I czekają na nas na wierchu. Oni mają strach na dół zjechać. Co ty, Krupa, fazolisz, ale już się nazar. Przez co ja sam leża, a nie całą godzinę i nie godaj mi, i że za ta godzina Rusy wygonili Niemców. Herr Obersteiger, nie cała godzina, ino prawie 2 dni. Dzisiaj jest 28, a nie 6. Wczoraj się szczerali na wierchu Rusy z Volkssturmem. Pora synków i chopów Rusy utukli. A tych Rusów utukli moc. Będzie chyba ze 40. Ale co ty godosz, to je unmygli. Niemców już nie ma. Jową godą jak boło i jest. Możesz coś ich dopić, bo mam sucho w gardle. Chodzie mom, samocie flaszka brauzy pijcie. Na wierchu są Rusy, wojoki i Poloki w wachtyrze. Z biało-czerwonymi fankami na rękowach i gewerami. Jeden wachtyż powiedział mi ofyn, że wszystkich, co dzisiaj robili na szychcie, wezmą, by wypucować po froncie klamory. Mamy pucować jakoś Samarkanda, bo tam jest najgorzej. Mnie już chcieli do tego cuga zakludzić, ale żech powiedział, co jada po Obersteigera, to kazali mi wozdrabko przykludzić na wierch. Bo im trzeba hopów, co się na robocie znają. Jakżeś powiedział? Samarkanda. Ty wiesz, co to jest? Albo kaj jest. Może to po rusku. Ja nie słyszę o takiej osadzie albo Ausdrucku. A się myśla, co to nie może być fort, bo prali się sami no bez 1 dzień. To daleko pucować nie będziemy. Może recht. To idziemy na wierzch. Do tej nowej polsko-ruskiej dyrekcji i trzeba się po polsku przypomnieć. Bo po rusku nie poradza. Ja ci jeszcze nie godał, Krupa. Jakże leżał tak przysuty, to widział Skarbka i Silesia. I oni mi go dali, co by musiał mieć moc siły, bo długo mnie w chałupie nie będzie i za pora lot przyda na Azot. Z tego, co widzę, to nie mieli recht. I można w przyszłym tygodniu będziemy już w domu, a ja u mojej baby i bajtlów. I no, wypucujemy ta Samarkanda i pojadymy na Azot do domu. Pójdź, synku, no pójdź. Obersteiger, Pozor i Herr Krupa łażą do szole i jadą na wieś.